Nyob zoo na cov phooj ywg, hais tias thaum ntawd xu xu siab peb, hnub no tshav ntuj kub tag ces peb cov phooj ywg peb tus qaub nag txawm thais toob toog. Thaum ntawd ntuj los los nag kuv cov me nyuam kaus kaus av, kuv cia mus nrog lawv kaus av, kuv thiaj mus thaij ib ob daim nyuag nees kaus av na, kuv cov mus nrog lawv kaus av. Txawv nrog peb. Peb ua pas ntau yim has tas tus niag av tawv tawv thaum leb pas ntau yim ib yam cov av nplaum. Nrog peb noj na, seb peb ua qaub qab li cas. Kuv niag txiv hu tuaj lawm. Hais ntsia ne tias tsis thaij video thiab na, ib yam hnub no kuv tsis thaij video li. Ces tsis laib video li ces ua yus. Thaum kuv xav kom muaj khoom noj peb mus yuav los ua noj ntawd tas li peb tsis muaj nyiaj peb yuav khoom los ua noj yom. Tsis nab mam ne tag 66 phav ntawd peb hnub muaj nyiaj qab mus yuav dua yog. Tej hnub wb nyob no wb mus qab ua dua yom. Twb tsis muaj, twb tsis muaj qos. Kab lias, pais ntxuav. Muaj taub ntoos ntxuav tas ces muaj taub ntoos tsuav. Peb muaj, peb twb tsis muaj tus hlais. Ua thaum ub kuv nyiam nyiam noj qaub, thaum wb tsis nyob lub tsev me, es wb ham tsis muaj ib tug thiab mas tab sis mas ua li pawv tag. Ua no ces tsis muaj. Tsam koj leej Hmoob Mes Kas no. Ntawd me nyuam Hmoob Mes Kas. Hmoob Mes Kas. Nrog peb noj qaub, nrog peb tuav qaub lawm cov phooj ywg. Seb peb yuav tuav tau ntxim qab npaum cas. Kuv niag hli txawj qhov xa nas kuv thiaj xav xav lawm. Nyob zoo cov phooj ywg, ntsia kuv me ua seb ua tau seb qab npaum cas na. Cas txawj qhov xa nas ntawd kuv thiaj xav lawm. Yus tuav tau cov noj ntawd thiaj qab thiab. Mus noj tom hab ne kab pib ntau dhau, cov niag kua nab pas ntau dhau yog. Yeej qab kawg tab sis mas yus noj tag mas tsis phem tiag tiag. Nyob kawg mas ib yam los tso pas dej no ntau. Cov kua mas twb tsis zoo yam luag tej tej co, ib co kua daj rhuav kua mas qhav nkaus no yom, lawv cov kua dub nciab. Noj yog mas tuav yus thiaj li. Qhob noom npawb nws txhob mob sim sim na. Mas peb tau, peb tau ib tug kov kov qhov. Yog ntawd ua niag hab suav na yom. Tus qhov no yim tshaj tus qhov no kaus tsoog, kaus tsoog peb twb tau no. Peb tuav qaub thaj mab xaj. Tab sis mas tsis rau do ntsev dawb peeb no noj. Thaj mab xaj. Tiam luag tsis muaj kua txob rau. Peb tsis muaj tus chais ces peb xuas riam, xuas rab chais no chais kiag. Xav noj tus qaub kom ntev ntev yom, es nws ntev ntev yiag ntawd zoo nkauj ntawd. Kuv pom Maiv Nyiaj noj kuv nqhis tiag no mog. Tshav ntuj kub kub. Tej thaum kuv nyob kuv hauv tsev muaj fawm los kuv cia muab fawm hlab tuav kua txob peb vam noj. Tsuas muaj mam nau xwb, ho tej thaum muaj mij los cia muab mij tuav noj. Nqhis tiag ho tus qaub, qaub no koj noj mus cas noj yeej tsis dhuav li ho nkawd ho. Muaj qaub noj ntxuag mov ces cov qaub no txhob av tab lais rau koj nyiam yom. Mas ib hnub yus noj ib lwm, ib hnub noj ib lwm, noj peb lwm los thiaj li muaj. Tam sim no ces tseem tuav qij, tuav kub ntoo. Txhais tau taub ntoo ces tab tom yuav tuav kua txob na. Tseem txhais qhov no ntxiv. Peb tsis tsaug ces peb tuav tau ntau peb noj kom tau. Taub ntoo no ces noj npaum cas los yeej noj tsis txaus li. Cov niag qij no mas kis tau thaum ib lub 10 phav. Lub 10 phav na. Kuv yuav cov niag qij loj tej lub loj loj tej zog na. Cov niag qij ntawd qij phav na. Dam dawb. Nrhiav tsis tau tus noj thaum. Tej no, no kuv nyiam pub koj no rau noj, tso kuv tsawg lub ne, cia xaj ne. Tus no no yom. Nyob qab ntsis xwb las. Tsis muaj hauv nab, hauv nab nyob deb deb. Muaj hauv nab no mas tsis tshua tshaj. Ces ib yam tias yus thiaj li yus xav mus hauv nab thaum twg los nkaus tsis nyob rau yus. Tej neeg coob coob los nkaus yus mus tso siab luag thaum. Tuav tom ntej sab ko taw no. Li kuv pom lawv tso hauv xov tooj yom, muaj tej txhia lawv ua noj ua haus na, lawv ua tau kiag lawv muab coj los txawb, lawv tsis yog ua khoom theb no, ntawd yog khoom theb. Tej txhia lawv ua tau, lawv ua txog tog lawv tseem muaj nchuav tag. Koj muab share rau hauv TikTok lawv ua nyas na yom, koj tsis koj muab share rau hauv Face, lawv ua tau tag tog tseem muaj nchuav tas. Tas luam. Ua los xim xim. Ib tsoom nyuag ntiav loj loj. Kuv ces hlais taub ntoo ces lwj lwj. Kuv taub ntoo ces tib co loj loj. Cov loj no thiaj li rau hniav. Thaij pom ntsej muag no seb puas laib Hmoob Mes Kas. Poj npog no mas, tej tom qaub no tiag tsis muab txog qaub li, peb cov Hmoob Mes Kas xwb. Tuav tau qab kawg li lawm. Tseem me ntsis nab tas, nab tas kua muag thiab. Kua muag quaj, nab tas. Kuv rau ntses tsawg tsawg. Tam no ces rau ntev npim. Kheej tsawg zog pab los. Rau qhov me me ntsis dej rau ces. Koj pem tso dej, muaj lub khob thiab, muaj lub taub tso dej na. Yuav tom kev tom nej hab ne, tus qab na laj khais na. Lawv muab kab npaj pob tim xav las ces yuav ntawd. Twb tsis laj tau puag tim. Cov mas no tsis tshua muaj kua ne thaub yog. No kiag maj nau tswb mas qhov cog khiav yees. Koj puab koj tsis nqhis. No kiag mas. Ya yom kev. Neb ko na yom, nqhis tas. Nej has qhia koj, koj xav koj ntawd, sib txhob thaub. Kuv mas tau kuv hais koj rau neb thaum ntawd na, kuv neb mas kuv mas tiag tiag. Tom qab. Kawg rau cov qaub tsis qab mam dua cas. Tsis muaj los xeeb tes ntshe yeej lav noj no xwb. Tham mas xaj, tham mas xaj no tias. Tau na, tsam no ces peb tab tom muab do. Ntxim qab kawg li os. Npaj noj. Peb tuav tham mas xaj xwb mas qab heev, qab xwb yeej qab kiag li. Ua no, tau lawm mas. Tib tag tib tag. Es tau, koj puas tseem tsis tau tso siab mus dab tsi kiag los yog wb twb tau saj, saj. Tam no tsis qab siab li yom. Noj kiag kawg. Cas rab diam loj loj na yuav daus nyuaj tas no li. Qab khua li, saj mas qab qab heev. Lam noj tam zoo no tab sis mas kuj qab kawg li yom. Yus tuav yus mas qab tshaj li. Yus tuav yus mas qab tiag tiag. Li toob ntoo ntsuab xiab no, toob ntoo tsoom ntsuab tshaj saib zaum no ne. Zaum no twb zoo li twb daj tsawv na. Qab tshaj plaws li lawm. Ces los mam daj me. Noj mov ntse dej ntxuag, qau rau mov mas qab tshaj li. Peb noj. Noj tau Noj tau qab tshaj plaws. Tab sis mas xyov qhov peb tsis muaj tub pas koob thaij thaij peb noj. Tsis muaj dab tsi thaij ces rau no ces lam tso li no xwb cas ne. Los nkawd. Noj kiag ua ntej ntag, nqhis dhau. Noj kiag ua ntej. Noj kiag mus tas loj loj no. Qab tiag tiag. Ai cov mov nplaum, mov ntse dej no ntxuag. Mov ntse dej tau noj ai cov mov nplaum tau. Koj tsum mov nplaum xwb ntag. Kuv ua mov nplaum mas tsuab xyaw. Kuv ua, nyuam qhuav ua tas no. Ua thaum kuv hais koj yog. Los txog no ces kuv ua kiag. Ai cov qaib no coob dhau, kuv dhau. Tsis muaj pas koob thaij, thaij tes tuav nyob tes noj. Tas lawm, lawv tso hauv qhov TikTok yom, lub xeem xya koj tsis yuav. Ua mas. Kuv tsis tau lab nyiaj no, yog kuv tseem yuav thiab pas thaij duab hos. Yog nyob qhov tau koob ntawd yog tsis laib tuav. Tab sis tam sim no nyuam qhuav loo peev kawg li. Tau ntsuag tso, peb mam tso peb yom. Noj mov, noj mov, ntxhais mov. Lawv hais no twb mus tsev hauv na. Tab tom muab rau noj. Qab tiag tiag. Noj mov ntsuj dej no mas ntxuag qaub mas qab tshaj plaws. No yog lub plaub hlis kuj kub lawm. Tau sov tias sov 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 ho tau noj tias noj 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 noj. Yog peb noj tag nrho lawm, li ntawd na mam sib ntsib dua.